fagingina ray minitra hely le pagnariary miala hely hoe nazava tamitsika loatra donc fa le raha mandala morengy dia azavaigna morengy ato nandalo tamorengy ato trôly mpagnondritsika fa etsika jiaby ndraiky fa tsy maintsy azavaitsika ato fo zay nangatagna le fagingina ray minitra avant combat ho anay mbola tsy nare zegny naty zay monsieur Totrôly narary tagny ambily tagny dia sarobaigna taty tamin'ny 2 semaines inany 3 semaines niany donc fotony nioeriandro tamin'ny kamisy teo igny nandevagnany izy ke ya Totrôly zegny naty narary baka akany tsy milaveko eto koragna fa dia zay telo dia tsy nisy taka docteur agnatony le moins possible nefa zegny zagnahary tompon-dra jiaby namatsika teto izy ke tsy afaka angigny natao zay tampotampoko be robia magnela koa donc tsy nisy tamin'ny hôpitaly tetry zay naregny dia kamisy nandevy ho anay nazahoagna zegny narobe zay nagnatony za hoe nagnamefy ke tsy mahetra nandesy tamin'ny ray aman-dreny tany famangiana ny vahoaka jiaby ambilobe zay le famangiana le vola nahazo tagny tamin'ny pavion sy ny tariny ato mababany raha lainy jiaby ato ke Totrôly nagnambela zalika telo izy aroe zay navy io araiky zay mbela ambanivolo be agny igny ny aroe io babany agnivo araiky zay mbela ambanivolo io zay zalika Totrôly maro be zay nagnatoko za zegny tiagna mia fagnampiagna le tsy nataka le ho an'le famangiagna natao taloha tsy afaka nangala za satria zegny satroka raha fahafatesa ka iny aty ho an'le tiagna miaby igny io ny papany Totrôly alohako agnivo dadilalotsy aiky aby io zany aroe ke magnariady zay lotsy aiky aby io famangetsika izy nanao fa nagnamia nanao tsetriky nagnamia azonao atao finoana fiarahamony tsy tiregny igny rô zanany antetsika rô baba zay misaotra atsika rô tsy haiko moa magnatonga atsika any tsy tiregny agny le tindriny fô voisin anisy fanjava raiky zay baka toliarany lehilahy zafiko laradaka be mipetraka ankiny varomeky amindreo makambaleny entraînement mivelaka angovy taloha zahampoa karaha niovana tatoato zasy koe raha nagniny lohaka tsara zegny dada pontoizako fokomana ataoko taloha igny za tsy mahazo contrat manavodraboko no milefalefa Come on!
tsy magnavaka atsika plaky mateka mivoaka ka romoatsika ka mazava loatra fa serpagnarerena karaha be izy ny divaka varika atao laky mandeha menaka mandeha matsininy zay yaro yaro oh ny tiany babery lanina kotika le tsy maintsy ombonany mandeha tany aloha antara izy tiany any resaka botroko le raha amin'ny joma ho avy zao ty anjaratsika jiabe miaraka amin'ny groupe fandrama jiabe koa tsika midomogno miaraka fo
tonga dia deuxième round alefa kely Black Mountain avec Serpent. Ela mista vela. Ela mista vela o Betra. Ela mista vela ya. Nyambiari. Let coach to tomar lot. Abu Salah kusera pasire. Sikalani samabali. Sikalani samabali usa. Samabali sistamara nahi gato. Deuxième round. Anamari, mais sécurité. Arrête qui peut faire pagol. Galassis. Arrête mi coach. Mi put is a fate. Galassis mzenda Maweri. Arrête fori. Galassis Black Mountain quoi? Arrête fukole. Zafate. Arrête coach. Zafate sécurité. Joti. Zaita Blay Sob. Depuis Tanoa. Nous avons gagné pour la Sopo. Zay. Abraga abe maadim lega abe. Abraga abe maadim lega abe. Abraga abe maadim lega abe. Amadu suweta. Lota. Aye mo fidenzo bujana. Abe,
I'm